Разныхас. Нӕ зынаргъ хӕлӕрттӕ фарнон бадзурӕд, ӕмӕ байхъусӕм ӕхсызгон хабар Евангелимӕ. Ӕркӕсут-ма брошюрӕйы нывтӕм ӕмӕ лӕмбынӕг байхъусут кассетӕйыл фыстытӕм. Уӕ зӕрдыл дарут, телеметрион сигнал куы райхъуыса кӕнӕ музыкӕ, уӕд афӕлдахут фыст сыф. Фыццаг ныв дуне рафӕлдисыны агъоммӕ. Фыццаг ӕппӕтӕй раздӕр уыд Хуыцау, иннӕ дуне иуылдӕр уыд саудалынг. Йӕ ӕрдзыхъӕдмӕ гӕсгӕ Хуыцау хӕлар у, йӕ бон цӕуы ӕппӕтыл дӕр. Фыццаг нывы куыд уынут, афтӕ Хуыцау рафӕлдыста дуне ӕнӕхъӕнӕй. Ӕмӕ йӕ бафӕндыд уыцы дуне ныррухс кӕнын. Ӕмӕ рафӕлдыста хур, цӕмӕй адӕм сӕ куыстытӕ кӕной бонӕй, стӕй рафӕлдыста мӕй, цӕмӕй сӕ фӕндаг арой ӕхсӕвыгон дӕр. Дыккаг ныв. Хуыцау зӕгъы: Нывы цы чиныг уынут, уый хуыйны Библи, ӕмӕ дзы фыст ис Хуыцауы ныхас. Ӕмӕ нын дзуры Хуыцауы ӕмӕ йӕ хъуыддӕгты хабӕрттӕ. Хуыцау ӕппӕт адӕмы дӕр уарзы. Мах не ппӕт дӕр Хуыцауӕй фӕиртӕстыстӕм, ӕмӕ нын Библи амоны Хуыцауимӕ бафидауыны иунӕг фӕндаг. Дарддӕр цы нывтӕ фенат ӕмӕ сӕм ӕмбарынгӕнӕн ныхӕстӕ фехъусат, уыдон сты ӕцӕг хабӕрттӕ. Библийӕ ист амындтытӕ. Ӕртыккаг ныв Дунейы рафӕлдыст. Ӕппӕт дӕр Хуыцау рафӕлдыста йӕ ныхасӕй ӕмӕ цыдӕриддӕр рафӕлдыста, се ппӕт дӕр сты хорз. Фыццаг уал рафӕлдыста зӕхх ӕмӕ хӕхтӕ, дӕттӕ ӕмӕ денджызтӕ. Стӕй цӕрӕгойты ӕппӕт дуне кӕсӕгтӕ доны ленк кӕнынмӕ, мӕргъты уӕлӕрвты тӕхынмӕ, уымӕй фӕстӕмӕ ӕппӕт къахылдзӕуӕг цӕрӕгойты мӕ сырдты. Ӕмӕ Хуыцау разыйӕ баззад, цы рафӕлдыста, уыдон се ппӕтӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ се ппӕт дӕр уыдысты хорз. Цыппӕрӕм ныв Адам ӕмӕ Евӕ. Уый фӕстӕ Хуыцау рафӕлдыста фыццаг адӕймӕгтӕ, нӕлгоймаг ӕмӕ сылгоймаджы. Ӕмӕ сӕ схуыдта Адам ӕмӕ Евӕ. Радта сын ӕппӕт цӕрӕгойтыл хицауиуӕг кӕныны бар. Адам ӕмӕ Евӕ хӕларӕй цардысты Хуыцауимӕ. Йемӕ ныхас кодтой арӕх сӕ цӕрӕнбынат алӕмӕты цӕхӕрадоны. Хуыцау сын хӕрыны бар радта ӕппӕт бӕлӕсты дыргътӕй дӕр, ӕрмӕст иунӕг бӕласӕй фӕстӕмӕ. Сыфы галиуырдыгӕй фарс ӕвдыст цӕуы Хуыцауы коммӕ нӕ бакӕсгӕйӕ, нӕфӕтчиаг бӕласы дыргъӕй куыд фӕхъӕстӕ сты, уый. Тӕригъӕд ракодтой ӕмӕ уымӕй Хуыцауимӕ сӕ хӕлардзинад фехӕлдтой. Рахизырдыгӕй уым зыны, Хуыцау куыд бафхӕрдта Адамы ӕмӕ Евӕйы, уый, атардта сӕ сӕ цӕрӕн цӕхӕрадонӕй. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕппӕт дзыллӕтыл дӕр ӕрцыд Хуыцауы ӕлгъыст, сӕ хидвӕллойӕ сӕхи дарын. Уӕдӕй фӕстӕмӕ адӕм райдыдтой сайын дӕр ӕмӕ мӕлын дӕр. Фӕндзӕм ныв Каин ӕмӕ Авель. Адам ӕмӕ Евӕйӕн райгуырди дыууӕ фырты ӕмӕ сыл сӕвӕрдтой нӕмттӕ Каин ӕмӕ Авель. Каин бахӕлӕг кодта Авельмӕ ӕмӕ йӕ иу фыдбылызы бон амардта. Хуыцау Каины бафхӕрдта йӕ фыдгӕнды тыххӕй. Адам ӕмӕ Евӕйы куыд бафхӕрдта, афтӕ. Мах не ппӕт дӕр Адам ӕмӕ Евӕйы байзӕддӕгтӕ, уыдонӕн сӕхи хуызӕн стӕм тӕригъӕдджынтӕ. Тӕригъӕд хъуыддаг та адӕймаджы баиртасы Хуыцауӕй. Ӕмӕ нӕ тӕригъӕдты тыххӕй мах абон ӕййафӕм ӕфхӕрд. Ӕхсӕзӕм ныв. Нойы ковчег. Адам ӕмӕ Евӕ тӕригъӕды куы бацыдысты, уӕдӕй нырмӕ бирӕ азты рацыд, бирӕ ног фӕлтӕртӕ райгуырд зӕххыл. Ӕмӕ се ппӕт дӕр цыдысты тӕригъӕды. Нӕ сӕ фӕндыд Хуыцауы коммӕ кӕсын. Сӕ тӕригъӕдтӕ та уыйас ӕвирхъау, уыйас ӕбуалгъ уыдысты, ӕмӕ Хуыцау сфӕнд кодта се ппӕты дӕр ныццӕгъдын. Зӕххыл доны хъаймӕт рауадзын. Уӕды заман Хуыцау чи уарзта ӕмӕ йӕ коммӕ чи касти, ахӕм уыди зӕбыты иунӕг адӕймаг, йӕ ном Ной. Хуыцау ын бафӕдзӕхста стыр нау саразын, Библийы ковчег кӕй хонынц, ахӕм. Йемӕ уыцы науы фӕрцы нӕ рафӕлдисӕг хъавыди Ноймӕ йӕ бинонты уыцы хъаймӕтӕй фервӕзын кӕнынмӕ. Ной цалынмӕ ковчег арӕзта, уӕдмӕ бирӕ азты дӕргъы адӕмӕн ӕмбарын кодта, Хуыцау раст тӕрхон кӕй кӕны тӕригъӕды тыххӕй, уый. Фӕлӕ адӕм не ууӕндыдысты Нойыл. Нӕ ныууагътой сӕ фыдгӕнд, сӕ кӕнон, кӕд ӕмӕ ма фервӕзтаиккой уыцы ӕрцӕуинаг ӕвирхъау хъаймӕтӕй. Ӕвдӕм ныв Хъаймӕт Рӕстӕг куы рцыд, уӕд Хуыцау Нойӕн бар радта ковчег дуар байгом кӕнынӕн. Нойы иузӕрдион лӕггадгӕнӕг байгом кодта ковчегы дуӕрттӕ сырдтӕн, цӕрӕгойтӕн, мӕргътӕн, цӕмӕй доны хъаймӕты ма фесӕфой. Сӕ фӕстӕ Хуыцау йӕхӕдӕг бахгӕдта ковчегы дуар. Стӕй рауагъта нӕртон тыхджын уарынтӕ, байгом кодта дӕлдзӕхы доны гуырӕнтӕ се ппӕт дӕр, ӕмӕ зӕххы уӕлцъар иуылдӕр фӕдӕлдон. Адӕмы ирвӕзынгӕнӕн рӕстӕг аивгъуыдта. Ӕрмӕст ма Ной ӕмӕ йӕ бинонтӕ баззадысты дӕс ран ковчегы хуылфы. Ӕдде чи баззад, ковчегмӕ чи нӕ бахауд, уыдон се ппӕт дӕр доны бын фесӕфтысты. Ной аирвӕзт, уымӕн ӕмӕ ӕууӕндыд Хуыцауыл ӕмӕ каст йӕ коммӕ. Ӕстӕм ныв Авраам, Саррӕ ӕмӕ Исаак. Доны хъаймӕтыл бирӕ азты рацыд. Нойы байзӕддӕгтӕ бабирӕ сты. Авраам, Хуыцауы уарзон адӕймаг, Хуыцауы коммӕ касти. Хуыцау Авраамӕн зӕрдӕ бавӕрдта йӕ байзӕддӕгты йын цытджын адӕм скӕныны тыххӕй. Авраам ӕмӕ йӕ бинойнаг Саррӕ ӕнӕзӕнӕг уыдысты. Фӕлӕ ууӕндыдысты Хуыцауы зӕрдӕвӕрӕн ныхасыл. Ацы ныв ӕвдисы, карджынӕй сын райгуырд фырт, ӕмӕ йыл сӕвӕрдтой ном Исаак. Авраам ӕмӕ Исаак уыдысты нӕ Хуыцауы хай Йесо Чырыстийы фыдӕлтӕ. Дунемӕ дзыллӕты ирвӕзын кӕнынмӕ чи рахызт, уыцы Йесойы фыдӕлтӕ. Фарӕстӕм ныв Моисей ӕмӕ Хуыцауы закъон. Рауади дзӕвгар рӕстӕджытӕ, ӕмӕ Авраамы байзӕддӕгтӕ систы цытджын адӕм, сӕ ном Израиль. Авраамы байзӕддӕгтӕй иу уыди Моисей. Уый дӕр ӕууӕндыд Хуыцауыл ӕмӕ касти йӕ коммӕ. Иу кӕддӕр Хуыцау Моисейы схизын кодта хохы цъупмӕ ӕмӕ йын уым бамбарын кодта йӕ фӕдзӕхстытӕ израилаг адӕмӕн. Ацы нывы уынут Моисейы хохы цъуппӕй дӕлӕмӕ хизгӕ. Йӕ къухы дурыл конд таблицӕтӕ Хуыцауы закъон дӕс фӕдзӕхстӕй фыст. Хуыцауы фӕндыд, цӕмӕй адӕм се ппӕт дӕр ӕххӕст кӕной йӕ закъон, йӕ фӕдзӕхстытӕ. Дӕсӕм ныв. Дӕс фӕдзӕхсты. Мӕнӕ дзы иу цалдӕр Хуыцау Моисеймӕ цы фӕдзӕхстытӕ радта, уыдонӕй. Амонынц нын иунӕг кадджын Хуыцау уарзын ӕмӕ йӕ коммӕ кӕсын. Нывы галиуырдыгӕй уӕле уынӕм Алыхуызон гуымирытӕн, сырдты нывтӕн ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕм кувджыты. Кувын та ӕмбӕлы ӕрмӕстдӕр иунӕг кадджын Хуыцау, не Сфӕлдисӕгӕн. Дарддӕр уынӕм фыд, мад ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ иумӕ кувынц Хуыцаумӕ. Адӕм се ппӕт дӕр къуыри иу бон хъуамӕ нысан кӕной Хуыцаумӕ бакувынӕн. Дарддӕр та нӕм нывы зыны, сывӕллӕттӕ хъуамӕ кӕсой сӕ ныййарджыты коммӕ ӕмӕ сын кӕной аргъ. Рахизырдыгӕй бындӕр та уынӕм, Хуыцауы закъон лӕгмарджыты куыд ӕфхӕры, уый. Ноджы уынӕм, Хуыцауы закъон нӕ уадзы нӕлгоймагӕн хионы ус ракурын. Нывы фӕстагмӕ бӕлвырд ӕвдыст цӕуы, искӕй дзаума давыны бар кӕй нӕй, уый. Кӕйдӕр дзаумамӕ бабӕллыны бар нӕй, уыцы хъуыддӕгты Хуыцау фӕдзӕхсы йӕ закъонтӕ ӕххӕст кӕнын. Иуӕндӕсӕм ныв Тӕригъӕды хыгъдмӕ нывонд. Хуыцауы фӕдзӕхстытӕ не ххӕстгӕнгӕ адӕймаг тӕригъӕд хъуыддӕгтӕ куы кодта, уыцы заманты хъуамӕ нывондӕн бастаид Хуыцауы номыл уӕрыкк. Библийы уый хонынц агнец. Уӕрыкк ӕргӕвцыди скувынмӕ, йӕ уд мӕрдтӕм цыд аххосджын адӕймаджы бӕсты. Агнес уӕрыкк уыди Хуыцауы Фырты, нӕ Хуыцаухай Йесо Чырыстийы фидӕны сурӕт. Йесо хъуамӕ рхызтаид дунемӕ ӕмӕ амардаид ӕппӕт дзыллӕйы сӕрвӕлтау, куыд Хуыцауы нывонд адӕмы тӕригъӕдты тыххӕй. Иоанны Евангелийы афтӕ фыст ис: Хуыцауы нывонд уӕрыкк у дунейы дзыллӕты тӕригъӕдтӕ йӕхимӕ чи исы, уый. Йесо сси нӕ тӕригъӕдты тыххӕй нывонд дзуарыл тыгъдӕй. Ӕууӕнд Йесо Чырыстийыл, асыгъдӕг кӕн дӕ тӕригъӕдтӕ, фӕфӕсмон сыл кӕн ӕмӕ дӕуӕн дӕр Хуыцау ныххатыр кӕндзӕн. Батагъд кӕн, хӕлар Йесомӕ ӕрцӕуын, мӕнӕ ныр ӕнӕгуырысхойӕ ӕмӕ ма кӕн дызӕрдыг дӕ зӕрдӕйӕ, мӕнӕ Йесо лӕууы дуары цур, ӕмӕ ма кӕн дызӕрдыг дӕ зӕрдӕйӕ, мӕнӕ Йесо лӕууы дуары цур. Батагъд кӕн, хӕлар фӕсмон ӕрхӕссынмӕ, цалынмӕ ис ирвӕзындзинад. Ӕрмӕст Йесомӕ Хуыцауы Фыртмӕ ис ссарын зӕрдӕйӕн ӕнцой. Ӕрмӕст Йесомӕ Хуыцауы Фыртмӕ ис ссарын зӕрдӕйӕн ӕнцой. Батагъд кӕн, хӕлар Чырыстийӕн зӕгъын, О Хуыцау, ӕз тӕригъӕдджын дӕн. Фӕнды мӕ уыцы фӕндагыл ӕслӕууын, кӕцы кӕны уӕларвон бӕстӕм. Фӕнды мӕ уыцы фӕндагыл ӕслӕууын, кӕцы кӕны уӕларвон бӕстӕм. Батагъд кӕн, ды сӕргуыбырӕй ӕрлӕууын, Йесо Чырыстийы размӕ ныр. Батагъд кӕн ды уымӕ хатыр райсынмӕ, ӕмӕ амондджын уыдзынӕ ды. Батагъд кӕн ды уымӕ хатыр райсынмӕ, ӕмӕ амондджын уыдзынӕ ды. Цӕмӕй уай ды мыггаг Мыггагмӕ йӕ амондджын, алцыдӕр уымӕн ӕргомӕй зӕгъ. Ам ӕрхауд йӕ зӕгӕлтӕй хорз къухтӕм, о, ӕрцу, Йесо нхъӕлмӕ кӕсы. Ам ӕрхауд йӕ зӕгӕлтӕй хорз къухтӕм, о, ӕрцу, Йесо нхъӕлмӕ кӕсы. Ам ӕрхауд йӕ зӕгӕлтӕй хорз къухтӕм, о, ӕрцу, Йесо нхъӕлмӕ кӕсы. Дыууадӕсӕм ныв Зӕд, Мария ӕмӕ Иосиф. Ныр та байхъусӕм Йесо Чырыстийы райгуырды хабармӕ. Незаманты кӕддӕр Хуыцау адӕмӕн зӕрдӕ бавӕрдта ирвӕзынгӕнӕгӕй. Нывы галиуырдыгӕй фарс нӕм зыны зӕд. Уӕлӕрвтӕй минӕвар Мария, зӕгъгӕ, ахӕм чызгимӕ. Чызг фидыд уыд Иосиф, зӕгъгӕ, ахӕм нӕлгоймагимӕ. Зӕд Марийӕйӕн загъта: Сыгъдӕг удӕй нӕм бафтдзӕн гуырдз, уый уыдзӕн Хуыцауы Фырт. Ӕмӕ уӕлӕ нывы рахизырдыгӕй уынут, зӕд фӕзынди Иосифмӕ дӕр йӕ фыны ӕмӕ йын загъта: Иосиф, ма фӕтӕрс дӕ ус Марийӕйӕ. Ӕнхъӕлцау у сыгъдӕг уды хъаруйӕ. Кӕй ныййара, уыцы ноггуырдӕн йӕ ном уыдзӕн Йесо, ома Ирвӕзынгӕнӕг. Тӕригъӕдтӕй ирвӕзын кӕндзӕн адӕмы. Иосиф байхъуыста Хуыцаумӕ ӕмӕ йӕхимӕ ӕрбайста Марийӕйы. Ӕрмӕст йемӕ нӕ цард усимӕ куыд вӕййы, афтӕ, цалынмӕ ныййардта, уӕдмӕ. Ӕртындӕсӕм ныв Йесойы райгуырд. Иосиф ӕмӕ Марийӕ хъуамӕ фӕндараст уыдаиккой Вифлеемы горӕтмӕ. Ӕмӕ куы бахӕццӕ сты уырдӕм, уӕд фысымуат не ссардтой сӕхицӕн. Ӕхсӕвиуат кӕм бакодтаиккой, ахӕм алы ран дӕр фысымуӕттӕ уыдысты ахст, адӕм дзы бирӕ, суанг хицӕн сӕрмагонд хӕдзӕрттӕ дӕр байдзаг сты ӕрцӕуӕггӕгтӕй. Гӕнӕн куы нуал уыд, уӕд Иосиф ӕмӕ Марийӕ ӕхсӕвиуат бакодтой иу сарайы, хӕдзар фос кӕм уыдысты, уыцы ран. Йемӕ уым ныййардта Марийӕ гыццыл Йесойы. Йӕ райгуырды хсӕв Хуыцауы зӕд балӕууыд фыййӕуттӕм, Вифлееммӕ хӕстӕг сӕрвӕтты фос чи хызта, уыдонмӕ ӕмӕ сын фехъусын кодта Йесойы райгуырды хабар кӕвдӕсы. Фыййӕуттӕ уалынмӕ федтой бирӕ ӕндӕр зӕдты, уыцы ӕхсызгон хабаримӕ ма сӕм чи ртахти, уыдоны. Хуыцауӕн кад ӕмӕ цыты нысанӕн. Фыййӕуттӕ стыр ӕхсызгонӕй цингӕнгӕ сӕ фӕндаг адардтой Вифлееммӕ, ирвӕзынгӕнӕг ноггуырды фенынмӕ. Цыппӕрдӕсӕм ныв Йесо адӕмы ахуыргӕнӕг. Галиуырдыгӕй нӕм нывы зыны Йесо дыууадӕсаздзыдӕй. Ныхас кӕны израилаг адӕмы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ фӕтӕгтимӕ Хуыцауы тыххӕй. Фӕрстытӕ сӕ кӕны ӕмӕ хъусы сӕ дзуаппытӕм дӕр. Адӕмы дисы фтауы йӕ зонындзинӕдтӕй. Хуыцау хабӕрттӕ куыд бӕлвырд зоны, уымӕй. Рахизырдыгӕй нӕм зыны Йесо хъомылӕй куы слӕг, уӕд. Ӕмӕ адӕмӕн амоны Хуыцауы хуыздӕр базоныны мадзӕлттӕ. Иуӕй-иутӕ йыл ӕууӕндыдысты ӕмӕ йӕ ахуырадӕй уыдысты разы, иннӕтӕ та йыл не ууӕндыдысты ӕмӕ разы нӕ уыдысты йӕ ныхӕстӕй. Хуыцау та фӕнды, цӕмӕй ӕууӕндӕм Йесойыл ӕмӕ цӕуӕм йӕ фӕдыл. Фынддӕсӕм ныв Йесойы ӕрдхӕрӕны хъуыддӕгтӕ. Ацы нывы хицӕн гӕппӕлтӕ ӕвдисӕг сты Йесойы ӕвидигӕ стыр хъару, йӕ къухы ӕрдхӕрӕны хъуыддӕгтӕ цӕй фӕрцы фтыд, уый. Галиуырдыгӕй нӕм нывы зыны ӕрмӕст йӕ къухы иу баныдзӕвдӕй куырмӕй райгуыргӕ сахъатджыны куыд сдзӕбӕх кодта, лӕг йӕ цӕстӕй куыд ракаст, уый. Нывастӕу та уынӕм мард сывӕллоны. Йӕ мад ӕмӕ йӕ фыды цур кӕй райгас кодта, уыцы сабийы. Рахизырдыгӕй уынӕм, Йесойӕн йӕхи доны сӕрты цӕугӕ фӕцӕуы йӕ ахуыргӕнинӕгтӕм, бӕлӕгъы чи ленк кӕны, уыдонмӕ. Нӕ Хуыцауы хай Чырысти бирӕ ӕнахуыр диссӕгтӕ равдыста, цӕмӕй адӕм бамбарой, ӕцӕгдзинадӕй Хуыцауы Фырт кӕй у, уый. Йесойы бон у махӕн дӕр баххуыс кӕнын нӕ мӕгуырдзинӕдты, йе стыр фарны хъаруйӕ. Ӕхсӕрдӕсӕм ныв Йесойы хъизӕмар. Чырысти бирӕ ӕнахуыр диссӕгтӕ равдыста. Адӕм йӕ фӕдыл хуымӕтӕджы нӕ гуылфӕнтӕ кодтой. Йӕ уарзондзинады хъуыддӕгтӕ йын сӕхи цӕстӕй уынӕнгӕйӕ. Йесо дзӕбӕх кодта рынчынты ӕмӕ адӕмӕн амыдта Хуыцауы фӕндон царды мидӕг. Зӕхмӕ ӕрхызти тӕригъӕдджынты, сӕфтыты фервӕзын кӕнынмӕ. Фӕлӕ дзы саузӕрдӕ адӕм се сӕфт федтой, сӕ тӕригъӕдтӕ сын хурмӕ кӕй хаста, раст адӕмы цӕсты сӕ кӕй ӕфтыдта, уый фыдӕнӕн. Адӕмы раздзӕуджытӕ дзыллӕйы гуыппырсартӕ та йӕм хӕлӕг кодтой, ӕмӕ сӕ нӕ фӕндыд баууӕндын, ӕцӕгдзинадӕй Хуыцауы фырт кӕй у, ууыл. Ӕмӕ йӕ ӕрцахстой. Хахуыртӕ йыл фӕмысыдысты, стӕй йӕ ӕфсӕдты къухмӕ радтой фӕхъазыны тыххӕй. Уыдон дӕр ын сындзӕй быд худ йӕ сӕрыл ӕрсагътой, йӕ цӕсгомыл ын фӕтутӕ кодтой, фӕратон-батон ӕй кодтой. Фӕлӕ сӕм Йесо ных нӕ фӕлӕууыд. Рагагъоммӕ зыдта, уыцы хъизӕмӕртты бавзарын ӕй кӕй хъӕуы, уый. Йесо Фыдыздыхт цъаммартӕн радта йӕхицӕй хынджылӕг кӕныны ӕмӕ йӕ амарыны бар. Дунемӕ та уӕвгӕ рхызт ӕппӕт адӕмы фыддзинӕдты мӕ тӕригъӕдты хыгъдмӕ Хуыцауы раз йӕхи нывондӕн ӕрхӕссынмӕ. Ӕвддӕсӕм ныв Йесойы мӕлӕт. Ӕфсӕддонтӕ та нӕ Хуыцауы хай Йесойы йӕ цыппар къабазӕй байтыгътой хъӕдын крестыл, дзуарыл. Стӕй дзуар хӕрдмӕ систой Йесо ауыгъдӕй афтӕмӕй, йӕ къабӕзтӕ зӕгӕлтӕй, хостӕй цалынмӕ амард, уӕдмӕ. Йӕ фӕйнӕ фарсмӕ ноджыдӕр ауыгъдӕй лӕууыд дыууӕ фыдгӕнӕджы. Уыцы заманты ахӕм карз ӕгъдау уыд стыр фыдгӕнджыты дзуарыл ауындзыны закъон. Йесо та, мӕгуырӕг, ӕппын ын аххосӕй баййӕфта ахӕм ӕвирхъау ӕфхӕрд. Нывондӕн йӕхи рхаста дзыллӕты тӕригъӕдты тыххӕй. Махӕй ӕнӕтӕригъӕд ничи у, ӕмӕ хъуамӕ мӕлгӕ дӕр акӕнӕм нӕхи галиу миты азарӕй. Фӕлӕ Йесо йӕхимӕ райста махӕн чи мбӕлд, уыцы фхӕрд, кӕд ӕмӕ фӕфӕсмон кӕнӕм нӕ тӕригъӕдтыл ӕмӕ сыл нӕ къух сисӕм, уӕд нын Хуыцау ныххатыр кӕндзӕн. Ӕууӕнд уӕдӕ нӕ Хуыцауы хай Йесо Чырыстийыл, ӕмӕ ирвӕзт уыдзынӕ. Ӕстдӕсӕм ныв Райгасы хабар. Йесойӕн йе знӕгтӕ ӕнхъӕл уыдысты, амардтой йӕ ӕмӕ дзы фервӕзтысты, фӕлӕ фӕрӕдыдысты, сӕ фын сӕ фӕсайдта. Йесойы мард йӕ хӕлӕрттӕ бавӕрдтой лӕгӕты, йӕ бацӕуӕнмӕ йын батылдтой уӕззау стыр дур, мидӕмӕ бахизӕн куыд нӕ уа, афтӕ. Рацыд дыууӕ боны. Ӕртыккаг бон куы ралӕууыд, уӕд Йесо райгас. Абӕрӕг кӕнынмӕ йӕм уӕлмӕрдмӕ чи бацыд, уыцы сылгоймӕгтӕ сӕхи цӕстӕй федтой, дуарыл тылд стыр дур уым нал уыд. Сахуыргӕнӕджы мард дӕр фӕцыдӕр. Уалынмӕ сӕм ӕрбатахти дыууӕ зӕды ӕмӕ сын фехъусын кодтой: Йесо удӕгас! Афтӕ сӕм бадзургӕ: Мӕрдты хсӕн удӕгас агурут ӕви? Ам нал и, райгас. Мӕрдтӕй кӕй райгас, уымӕй Йесо адӕмӕн фенын кодта ӕцӕгдзинадӕй Хуыцау кӕй у, уый. Ныртӕккӕ дӕр у ӕгас, ӕмӕ цыфӕнды дӕлимонӕй дӕр ӕмӕ мӕлӕтӕй дӕр у тыхджындӕр. Нудӕсӕм ныв. Фомайы бауырныдта, Йесо райгас уый. Йесо куы райгас, уӕд ӕй бирӕтӕ федтой йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй. Йемӕ ныхас дӕр кодтой, хӕргӕ дӕр иумӕ кодтой. Фома дӕр йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй уыд, раздӕр ӕй нӕ бауырныдта хабар, кӕд Йесойы удӕгасӕй чи федта, уыдонӕй бауырнын кӕныныл архайдтой, уӕддӕр. Ард хордтой, сомы кодтой, нӕхи цӕстӕй йӕ федтам удӕгасӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Фома уӕд загъта: Мӕхи цӕстӕй йын йӕ къухтыл куы нӕ фенон дзуарыл хос цы зӕгӕлтӕй уыд уыдоны нозтӕ, ӕмӕ мӕхи нгуылдзтӕй куы нӕ басгарон йӕ хъӕдгӕмттӕ, уӕд мӕ нӕ бауырндзӕн. Нывы махмӕ зыны, Йесо Фомамӕ ӕрбацыд ӕмӕ йӕм ӕвдисы йӕ нозты. Фома нал кӕны дызӕрдыг, ӕрхауд Йесойы къӕхты бынмӕ ӕмӕ йӕм дзуры: «Мӕ Хуыцауы хай, бӕрзондыл бадӕг!» Йесо йын радта ахӕм дзуапп: «Тӕхудиаг, амондджын, ӕнӕфенгӕ мыл чи баууӕндыд!» Ссӕдзӕм ныв. Чырысти уӕлӕрвтӕм йӕхи систа. Йесо мӕрдтӕй куы райгас, уӕд дыууиссӕдз боны дӕргъы бирӕ хӕттыты фембӕлд адӕмимӕ. Бирӕтӕ йӕ ӕцӕгдзинадӕй федтой удӕгасӕй, стӕй кӕддӕр хӕццӕ йӕ фыдмӕ уӕлӕрвтӕм аздӕхыны рӕстӕг. Йӕ хӕс ахицӕн кодта, зӕхмӕ цӕй тыххӕй ӕрхызт, уый. Уӕлӕрвтӕм сыздӕхыны размӕ та йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн бафӕдзӕхста ӕппӕт дзыллӕтӕн дӕр йӕ фӕрнӕйдзаг ахуырад фехъусын кӕнын. Ахуыргӕнинӕгтӕ федтой, Йесо зӕххӕй йӕхи хӕрдмӕ уӕлӕрвтӕм куыд систа, уый. Уый хӕдфӕстӕ сӕм фӕзынди дыууӕ зӕды ӕмӕ фехъусын кодтой, иу ахӕм бон та сӕм Йесо ногӕй кӕй ӕрхиздзӕн уӕлӕрвтӕй. Хӕрдмӕ йӕ йӕхи сисгӕ куыд федтой, раст афтӕ. Чырысти уӕлӕрвты цӕттӕ кӕны бынат ӕппӕтӕн дӕр. Чидӕриддӕр лӕууӕнды ӕмӕ йӕ фӕдыл цӕуы, уыдонӕн. Дӕу фӕнды Йесойыл баууӕндын? Дӕхи бацӕттӕ кӕнис йемӕ фембӕлынмӕ? Мӕн фӕнды демӕ ныхас кӕнын, Мӕ уӕларвон мӕ зӕрдиаг ӕмбал. Ды мӕнмӕ дӕ цӕстынгас ӕруадз, Хъусы зӕрдӕйӕ арӕх-арӕх Ды мӕнмӕ дӕ цӕстынгас ӕруадз, Хъусы зӕрдӕйӕ арӕх-арӕх Мӕн фӕнды демӕ ныхас кӕнын, Фӕрог кӕд мӕнӕн уӕззау уаргъ, Адӕмӕн цы нӕ раргом кӕнын, Ӕз хӕссын дӕумӕ мӕ Чырысти. Адӕмӕн цы нӕ раргом кӕнын, Ӕз хӕссын дӕумӕ мӕ Чырысти. Мӕн фӕнды демӕ ныхас кӕнын, Ме мгӕрттӕ мӕм дард куы вӕййынц, уӕд. Нӕ сын зӕгъдзынӕн ме нкъарддзинад, Нӕ хӕсдзынӕн хъыгдзинады. Нӕ сын Ӕнкъарддзинад, нӕ хӕсдзынӕн хъыгдзинады. Мӕн фӕнды демӕ ныхас кӕнын, Бӕстӕ мыл куы рталынг вӕййы, уӕд. Ды мӕнмӕ дӕ цӕстынгас ӕруадз, Ӕмӕ рцу куыд хӕлӕртты хуыздӕр. Ды мӕнмӕ дӕ цӕстынгас ӕруадз, Ӕмӕ рцу куыд хӕлӕртты хуыздӕр. Дыууын фыццӕгӕм ныв Крест. Йесо цӕмӕн амард крестыл дзуарыл тыгъдӕй? Уый афтӕ уымӕн бакодта, цӕмӕй тӕригъӕдджынты фервӕзын кӕна сӕ тӕригъӕдты хӕс бафидынӕй. Йесо йӕхӕдӕг никуы ницы тӕригъӕд ракодта, афтӕмӕй мӕлӕт ссардта, кӕд ӕмӕ тӕригъӕдтӕй мах фервӕзын кӕнид. Хуыцауӕй нӕ чи баиртӕста, уыцы тӕригъӕдтӕй. Крест-дзуар махӕн рох кӕнын нӕ уадзы, Йесо Хуыцауы ӕнӕтӕригъӕд сыгъдӕг уӕрыкк кӕй уыд, уый. Фӕлӕ адӕмӕн се ппӕты хӕс бафыста. Йесойыл куы феууӕндӕм ӕмӕ нӕ тӕригъӕдтыл куы фӕфӕсмон кӕнӕм, уӕд нын Хуыцау ныххатыр кӕны, ныббары нын цыдӕриддӕр. Йе афтӕмӕй нӕ Йесо бакӕны Хуыцауы вджид, куыд йӕ сывӕллӕтты. Дарддӕр цы нывтӕ равдисӕм, уыдон нын фӕахъаз уыдзысты Хуыцауыл баууӕндынӕн кӕнӕ чырыстон суӕвынӕн. Дыууын дыккӕгӕм ныв Дыууӕ фӕндаджы. Йесо амыдта, зӕгъгӕ, адӕймагӕн ис дыууӕ фӕндаджы. Йӕ тӕккӕ райгуыргӕ алчидӕр лӕуд вӕййы тӕригъӕды уӕрӕх фӕндагыл. Сӕфтмӕ чи тӕры, уыцы фӕндагыл. Не ппӕт дӕр ӕрдзӕй рахастам тӕригъӕдджын суанг адӕмӕй. Йесо та амыдта, нӕ удты фервӕзыны тыххӕй алкӕй дӕр цӕуын кӕй хъӕуы Йесойӕн йӕхи къуындӕг фӕндагыл. Ома ацы рухс дунейыл цӕргӕйӕ Йесойыл чи баууӕнда, йӕ фӕдыл чи ацӕуа, уымӕн фӕндаг уыдзӕн ӕнусон цардмӕ. Уый афтӕ амоны ӕмӕ адӕймаг йӕ уӕрӕх фӕндагӕй хъуамӕ рахиза къуындӕгмӕ. Уӕларвмӕ чи цӕуы, уыцы нарӕг фӕндагмӕ. Ӕмӕ йӕ ивгъуыд царды тӕригъӕдтыл йӕ къух чи сисы, чи сыл фӕфӕсмон кӕны, уыдон бафтынц Чырыстийы къуындӕг фӕндагыл, ӕмӕ сӕ уый ахӕццӕ кӕны уӕларвон дунемӕ. Беседӕгӕнӕджы фӕндонмӕ гӕсгӕ, кӕд ӕмӕ Йесойы фӕдыл ацӕуын сфӕнд кодтай, уӕд дӕ бон у Хуыцаумӕ мӕнӕ ахӕм хуызы скувын: Стыр Хуыцау, сӕттын ыл, тӕригъӕдджын дӕн. Уырны мӕ, Йесо дзуарыл тыгъдӕй мӕ тӕригъӕдты тыххӕй кӕй амард, уый. Ныббар мын ӕмӕ мын мӕ зӕрдӕ асыгъдӕг кӕн алыхуызон гамӕй. Мӕн дӕр райс дӕхи ӕнӕтӕригъӕд бинонты хсӕнмӕ. Мӕн дӕр фӕнды Чырыстийы ахуырадмӕ гӕсгӕ цӕрын. Куы амӕлон, уӕд та мӕ фӕнды уӕлӕрвты демӕ уӕвын. Бузныг, нӕ Хуыцауы хай, мӕ куывдтӕм кӕй фехъуысти, уый тыххӕй. Омен. Дыууын ӕртыккӕгӕм ныв Хуыцауы сывӕллӕттӕ. Ацы нывы уӕм зыны Йесо алы адӕмы мыггӕгтыл, алы адӕмы хӕттытыл, алы ӕвзагӕй дзурджытыл куыд цингӕнгӕ ӕмбӕлы, хъӕбыстӕ сын кӕнгӕйӕ, уый. Уыдон се ппӕт дӕр баууӕндыдысты Чырыстийыл, ӕмӕ ныр баисты Хуыцауы сабитӕ. Рахызтысты уӕларвмӕ цӕуӕг нарӕг фӕндагмӕ. Хуыцауы сывӕллӕттӕ иу бинонтӕй уӕлдай не сты, иуылдӕр иу кӕнынц нӕ Хуыцауы хай Чырыстийы мидӕг. Дыууын цыппӕрӕм ныв Ног райгуыргӕ. Иу фӕрнӕйдзаг ӕхсӕв Йесомӕ ӕрбацыд дины ахуыргӕнӕг Никодим, зӕгъгӕ. Фӕндыди йӕ Хуыцауы хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонын. Йесо йын загъта: Хуыцаумӕ кувӕг бинонтӕй уӕвын кӕй фӕнды, уый хъуамӕ райгуыра уӕлдӕрӕй ӕмӕ цӕра ног цардӕй. Уый цыма фӕстӕмӕ та ногӕй райгуырдтӕ, афтӕ вӕййы. Уӕвгӕ та махӕй никӕй бон у йӕхи аивын, йӕ ӕрдзыхъӕд, йӕ удыконд фендӕрхуызон кӕнын. Ӕрмӕст нын Хуыцауы сыгъдӕг уды бон у ног цард раттын. Йесойыл куы баууӕндӕм ӕмӕ йӕ фӕдыл куы ацӕуӕм, уӕд. Ӕрмӕст афтӕмӕй суыдзыстӕм ног хуызы адӕм. Ӕмӕ уӕд нымад цӕудзыстӕм Хуыцауы сконд адӕмыл. Дыууын фӕндзӕм ныв Сыгъдӕг уды ӕрхызты хабар. Уӕлӕрвтӕм йӕхи сисыны размӕ Йесо йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн зӕрдӕ бавӕрдта, йӕ Фыд Хуыцау сӕм кӕй ӕрӕрвитдзӕн сыгъдӕг уды фарн. Ӕмӕ Йесойы ацыды фӕстӕ 10 боны дӕргъы йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ уыдысты иумӕ, кӕрӕдзийӕ нӕ фӕцух сты. Уалынмӕ сӕм ӕваст ӕрхызти сыгъдӕг уд, ӕмӕ йе рцыдӕй сӕ зӕрдӕтӕ цинӕй байдзаг сты, Хуыцау сын раздӕр куыд зӕрдӕ бавӕрдта, афтӕ. Уыйадыл Йесойы ахуыргӕнинӕгтӕм разынди алыхуызон ӕвзӕгтыл дзурыны курдиат, цӕмӕй ӕппӕт дзыллӕтӕн фехъусын кӕной Хуыцауы фарны хабӕрттӕ. Хуыцауы сыгъдӕг уд цӕры алы кувӕг адӕймаджы мидӕг, ӕмӕ сын ахъаз кӕны Йесойы уарзынӕн ӕмӕ йӕ коммӕ кӕсынӕн. Дыууын ӕхсӕзӕм ныв Рухсмӕ цӕуджытӕ. Чырыстийыл баууӕндыны размӕ махӕй алчидӕр цыди куырмӕджы цӕуӕгау, йӕ къах скъуыр-скъуыргӕнгӕ, фӕкӕл-фӕкӕлгӕнгӕ. Ӕнӕ Чырысти арӕх бахауӕм тӕригъӕд хъуыддаджы, уымӕн ӕмӕ Хуыцауы рухс нӕ уынӕм нӕ царды. Фӕлӕ нӕ Йесо куы фӕуырны, уӕд та цыма хурбон раст лӕгъзфӕндагыл фӕцӕуӕм. Йесо загъта: Ӕз дунейӕн рухс дӕн. Мӕ фӕдыл чи рацӕуа, уымӕн йӕ фӕндаг талынг нӕ уыдзӕн. Хуыцау йӕ сыгъдӕг уды дӕтты уырнӕг адӕмӕн ӕххуысӕн, цӕмӕй макуы рӕдийой ӕмӕ цӕрой Хуыцауы фӕндонмӕ гӕсгӕ. Дыууын ӕвдӕм ныв Хуыцауы коммӕ кӕсын. Йесо Чырыстийыл зӕрдӕбынӕй чи уӕнды, уый чидӕриддӕр фод у ног адӕймаг. Хуыцауы ныхас кӕмӕ хъары ӕмӕ йын аргъ чи кӕны, ахӕм. Уымӕн ӕмӕ Хуыцауӕн табу кӕны, йӕ тӕригъӕдтӕ йын хатыргонд цӕуынц ӕмӕ уый тыххӕй. Ахӕм адӕймаг искӕйы уарзон бинонты нӕ фӕхицӕн кӕндзӕн. Хӕрам зӕрдӕ йӕм никуы бадардзӕн. Нӕ давы, гуымирытӕм нӕ кувы, ӕнӕзӕгъинӕгтӕ йӕхи хызт дары, сӕ кой нӕ кӕны. Ӕмӕ иунӕг кадджын Хуыцау фарн ахӕм уырнӕгӕн дӕтты хъару, тӕригъӕд, галиу хӕрам хъуыддӕгтӕй йӕхи хизынӕн. Адӕмы хсӕн ӕрмӕст хӕлары цардӕй цӕрынӕн. Диссаг ирвӕзынгӕнӕг, ды дӕ мӕ хуыздӕр хӕлар. Мӕ цард Дунейы дзӕгъӕл уыдтӕн, тӕригъӕды фӕндагыл. Фӕлӕ мӕ ды бауарзтай, дӕ тугӕй мӕ сыхсадтай. Фӕлӕ мӕ ды бауарзтай, дӕ тугӕй мӕ сыхсадтай. Дӕ уарзондзинады рухс мӕ зӕрдӕйы ӕрцарды. Ратт мын хъару крест хӕссын, рӕстӕй дӕу фӕдыл цӕуын. Ратт мын хъару крест хӕссын, рӕстӕй дӕу фӕдыл цӕуын. Дыууын стӕм ныв Чырыстон бинонтӕ. Бакӕс-ма ацы бинонтӕм, Хуыцауы фӕндоныл чи цӕры, уыдонмӕ. Лӕг уарзы йӕ усы, ус аргъ кӕны йӕ лӕгӕн. Йе-йой у Хуыцауы ныхас кӕй амоны, ахӕм цард. Кӕрӕдзийӕн аргъгӕнӕг бинонтӕ ӕххуыс кӕнынц сӕ кӕрӕдзийӕн. Нӕ къахынц кӕрӕдзи зӕрдӕ ӕмӕ сӕ цоты дӕр ахуыр кӕнынц Хуыцауы уарзыныл. Хуыцауы ныхасӕн аргъ кӕныныл. Чырыстон бинонтӕ хъуамӕ иумӕ кувой Хуыцаумӕ ӕмӕ йын иумӕ кӕной лӕггад дӕр. Дыууын фарӕстӕм ныв Уарзондзинад знӕгтӕм. Йесо йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн амыдта ӕппӕт адӕмы уарзын, суанг знӕгты дӕр. Мах хъуамӕ уӕм цыфӕнды адӕймагӕн дӕр феххуыс кӕнынмӕ бахъуаджы сахат, суанг ын чи ницы бавӕййы, ӕцӕгӕлон ын чи у, уымӕн дӕр. Ацы хабар цӕмӕй дзӕбӕхдӕр бамбарӕм, уый тыххӕй дзырдӕн ӕркӕсдзыстӕм Йесойӕн йӕхи ныхас иу адӕймаджы тыххӕй. Цӕвиттон, уыцы лӕг фистӕгӕй цыди сыхаг горӕтмӕ. Ӕмӕ йыл уым ӕнӕнхъӕлӕджы сӕмбӕлд фыдбылыз. Абырджытӕ йыл сӕхи андзӕрстой ӕмӕ йӕ фыднад фӕкодтой, афтӕмӕй йӕ фӕндагыл ӕрдӕгмардӕй ныууагътой. Уый фӕстӕ уыцы фӕндагыл фӕцӕйцыд адӕймаг, ӕндӕр ӕвзагӕй дзурӕг. Ӕмӕ зӕххыл куы ауыдта ӕцӕгӕлон лӕджы тугӕрхӕмттӕй, уӕд уымӕ нал фӕкаст чи у, цы у, цы йыл сӕмбӕлд, фӕлӕ йын ӕххуысмӕ фӕци. Хӕрзгӕнӕг мыздыл мыййаг нӕ феххуыс кодта тыхст лӕгӕн, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйы хӕлардзинадӕй фӕхӕццӕ кодта кӕдӕм ӕй хъуыд, уырдӕм. Йесо ацы хабарӕй уый зӕгъынмӕ хъавыд ӕмӕ мах дӕр хъуамӕ тыхст хъуыддагыл нӕхи ма тигъ кӕнӕм. Нӕ бон баххуыс кӕм у, уым. Ӕртынӕм ныв Йесойы домбайдзинад. Йесо Чырыстийыл баууӕндыны размӕ иуӕй-иутӕ куывтой гуымирытӕн. Чырыстон адӕймаг хъуамӕ уыдӕттӕ йӕ сӕрмӕ ма хӕсса, уымӕн ӕмӕ уыцы кӕлӕнтӕ сты дӕлимонты ӕмӕ хӕрам дауджыты хъуыддӕгтӕ. Хуыцау та тыхджындӕр у хӕйрӕгӕй дӕр ӕмӕ цавӕрфӕнды кӕлӕнтӕй дӕр. Уымӕ гӕсгӕ уырнӕг адӕм хъуамӕ ма тӕрсой цавӕрдӕр ӕнӕбӕрӕг ӕнӕджелбетт дӕлимонтӕй. Махӕн нӕ хӕс у ӕрмӕстдӕр Хуыцауӕй ӕххуыс курын, цӕмӕй нын ахъаз кӕна ӕмӕ нӕ хъахъхъӕна фыдгӕнджыты фыдгулты фыдбылызтӕй. Ӕртын фыццӕгӕм ныв Фыдбылызӕй хызт ут. Ацы нывы уынут Фыдбылызджын адӕймаджы бӕттинаг ӕррайы хуызӕнӕй скодтой йӕ мидӕг цы тыхджын фыдбылызтӕ бадти, уыдон. Йесойы бон баци ацы адӕймагӕй ӕгӕнон фыдбылызтӕ радде кӕнын, ӕмӕ лӕг фервӕзт йӕ хъизӕмарӕй. Стӕй ацыд йӕ хӕлӕрттӕм ӕмӕ сын радзырдта хабар, Йесойӕ куыд фервӕзын кодта, уый. Ацы цау ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Йесомӕ бирӕ фылдӕр хъару кӕй ис фыдбылыз хӕссӕг дӕлимонтӕй, ӕмӕ сӕ бон нӕу Йесойы коммӕ нӕ бакӕсын. Кӕд дӕ исты фыдбылызтӕ хъыгдарынц, уӕд балӕгъстӕ кӕн иннӕ уырнджытӕн, цӕмӕй демӕ кувой. Кӕд ӕмӕ Йесойы уарзӕм ӕмӕ йӕ фӕндмӕ хъусӕм, уӕд цӕры уӕдӕ нӕ мидӕг йӕхӕдӕг. Афтӕмӕй та хӕйрӕгӕн йӕ бон нӕу махӕн фыдбылыз скӕнын. Ӕртын дыккӕгӕм ныв Йесойы фӕдыл. Ацы нывы мах уынӕм кувӕг адӕймаджы куыд къуылымпы чындӕу, йӕ фӕндагыл ын цӕлхдуртӕ куыд ӕвӕрдӕуы, уый. Дӕлимоны фӕнды, цӕмӕй мах ферох кӕнӕм Хуыцауы ном, ӕмӕ уый бӕсты иудадзыгдӕр сагъӕс кӕнӕм дзаумӕттыл, ӕхцайыл, дарӕсыл, тамакойыл. Нӕ сӕрӕй ма цух кӕна хӕтыны ӕмӕ нуазыны хъуыды. Хӕйрӕджы фӕнды, цӕмӕй мах ӕнхъӕл уӕм, уыцы дзаумӕттӕ мӕ митӕ нын сты стыр амонды хосӕг. Фӕлӕ сайы, фӕливы, архайы йӕ тых йӕ бонӕй мах бабын кӕныныл, бынсӕфт нӕ фӕкӕныныл. Хуыцауыл ӕууӕндӕг алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у хӕйрӕгӕн сайын нӕ бакомын. Уымӕн та фадат ис Йесойы фӕрцы. Цу йӕ фӕдыл, хъус йӕ фӕндмӕ. Ӕртын ӕртыккӕгӕм ныв Ӕмӕ тӕригъӕд куы ракӕнӕм, уӕд та? Йесо иуахӕмы йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн афтӕ радзырдта: Иу ӕрыгон лӕппу ныууагъта йӕ фыды хӕдзар, йӕ райгуырӕн къона, адзӕгъӕл, ӕмӕ кӕмдӕр дард ран цыдӕр ӕнаккаг митыл бафтыд. Хӕтын байдыдта, ӕхцайӕ хъулӕй хъазӕгау хъазыд, йӕ фыд ын кӕй радта, уыдонӕй. Ӕндӕр ӕм хи фӕллой та кӕцӕй уыд? Цыбырдзырдӕй, тӕригъӕд хъуыддӕгтыл нал ауӕрста. Мӕ йӕ бынтӕ куы ныггаффутт кодта раст уыцы рӕстӕджы, уыцы дард бӕстӕй дӕр скодта ӕххормаг заман. Ӕмӕ лӕппу сыдӕй марди, бонвӕддӕрмӕ хаудта. Хе Хёдӕм ӕрхъардта йӕ тӕригъӕдты азар ӕмӕ сфӕнд кодта фӕстӕмӕ йӕ фыдмӕ раздӕхын, хатыр дзы ракурын. Фыд ныббарста йӕ дзӕгъӕлдзуаг фыртӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ уарзта уӕдӕ цы. Ацы радзырд нын ӕмбарын кӕны уый, ӕмӕ цард тӕригъӕдджынӕй ӕрвитӕм, уӕддӕр нӕ хъӕуы иу кӕддӕр ӕрфӕсмон кӕнын нӕ галиу митыл, нӕ тӕригъӕдтыл нӕ къух сисын. Уӕд нын Хуыцау ныббардзӕн ӕмӕ нӕ фӕстӕмӕ йӕ сывӕллӕтты къордмӕ айсдзӕн, уымӕн ӕмӕ нӕ тынг уарзы йӕхицӕй райгуыргӕ хъӕбултау. Чырыстийы фӕлмӕн цӕстытӕ зындзинӕдтӕ мӕнкъардӕй кӕсынц. Сау цӕстытӕ арты хуызӕн ӕнусон уарзтӕй уыдон судзынц. Сау цӕстытӕ арты хуызӕн ӕнусон уарзтӕй уыдон судзынц. Ӕфсымӕрты судзгӕ цӕссыгтӕ цӕстытӕй кӕлынц цыхцырӕгау. Ӕфсымӕрты судзгӕ цӕссыгтӕ цӕстытӕй кӕлынц цыхцырӕгау. Ӕрвон цӕстытӕ уарзондзинад уынынц ӕппӕт зӕххон адӕмты. Уынынц мӕ царды, дӕ цард уынынц, мӕ хонынц ӕрмӕст рӕстдзинадмӕ. Уынынц мӕ царды, дӕ цард уынынц, мӕ хонынц ӕрмӕст рӕстдзинадмӕ. Хуыцауы цӕстытӕй бамбӕхсӕнӕй сӕ рухсӕй уыдон не ппӕт уынынц. Алы къахдзӕф дӕр уыдон уынынц, куы фӕрӕдийӕм, уӕд суд кӕнынц. Алы къахдзӕф дӕр уыдон уынынц, куы фӕрӕдийӕм, уӕд суд кӕнынц. 34-ӕм ныв Низ. Ацы лӕг ӕмӕ ус тынг ӕнкъард сты, уый уынӕм нывы. Сӕ зӕрдӕтӕ нӕ рухс кӕнынц сӕ рынчын кӕстӕгӕй. Цы сӕ бон у Хуыцауыл ӕууӕндӕг адӕмӕн, куы фӕрынчын уой, уӕд? Сӕ бон у сӕ рафӕлдисӕгмӕ кувын ӕмӕ йыл ӕууӕндын. Амал ӕмӕ сын гӕнӕнӕй кӕй баххуыс кӕндзӕн. Йӕ хорзӕхӕй сын кӕй бахай кӕндзӕн, ууыл зӕрдӕдаргӕйӕ. Хуыцау, чи зоны, адзӕбӕх кӕна рынчыны, кӕнӕ баххуыс кӕна, рынчыны чи хъӕуы, ахӕм хос ссарынӕн. Хуыцау уарзы мах ӕмӕ ауды йӕ сывӕллӕтты цардыл. Куыд хуыздӕр сын уыдзӕн сӕ цард афтӕ? Хуыцау кувӕг адӕймаджы хъахъхъӕны дӕлимоны ныхилӕнтӕй. Мах та хъуамӕ ма тӕрсӕм адӕймаджы уды знӕгтӕй, уымӕн ӕмӕ нын Хуыцау нӕ зӕрдӕ ӕлхӕны сабырдзинадӕй, ӕдасдзинадӕй, цыфӕнды тыхст рӕстӕджы дӕр. 35-ӕм ныв Мӕлӕт. Чи нӕ зоны, кӕддӕр кӕй амӕлдзыстӕм. Ӕнӕмӕлгӕ дуне нӕй. Фӕлӕ нӕ мӕлӕт фӕстӕ цы фӕуыдзыстӕм? Хуыцаумӕ кувӕг адӕймаг куы амӕлы, уӕд йӕ уд нӕ Хуыцауы хай Йесо Чырыстийы цур бацӕуы Хуыцауы дунемӕ, адӕм ӕцӕг дуне кӕй хонынц, уырдӕм. Уымӕн та кӕрон нӕй. Уый Библи зӕгъы афтӕ: Мӕрдтӕм бацӕуӕм Йесо Чырысти нӕ уӕлхъус вӕййы афтӕмӕй. Нӕ мӕлӕты фӕстӕ та нӕ хӕлӕрттыл ницы уыйас хӕсӕвӕрд ис, бынтондӕр зӕрдӕсастӕй бадой уымӕн. Мах мӕлӕтӕй хъуамӕ ма тӕрсӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ Хуыцау уарзы. Хуымӕтӕджы нӕ мыййаг нӕ фервӕзын кодта тӕригъӕдтӕй. Хуыцауыл не ууӕндӕг адӕм та сӕ ныфс цымӕ цӕмӕй хъуамӕ хӕссой сӕ амӕлӕт фӕстӕ Хуыцауимӕ иумӕ уӕвыны тыххӕй? Ахӕм адӕмтӕн сӕ фӕстаг цӕуы тӕрхоны бынатмӕ. Зындон кӕй хонынц, уырдӕм. Цымӕ кӕм абаддзынӕ ды та дӕ амӕлӕт фӕстӕ? Кӕдӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсыс? Дзӕнӕтмӕ ӕви зындонмӕ? 36-ӕм ныв Чырыстийы буар. Адӕймаджы буар алы хицӕн хӕйттӕй конд у. Алкӕмӕн дӕр дзы йӕхи сӕрмагонд архайд ис. Цӕст у уынынӕн, дзых дзурынӕн ӕмӕ хӕрынӕн. Йе буары иннӕ хӕйттӕ дӕр афтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ӕппӕт органтӕ архайынц ӕмдыхӕй, иу дзы куы фӕнизджын уа, уӕд буар ӕнӕхъӕнӕй дӕр батыхсы, бариссы. Хуыцау зӕгъы, Йесо Чырыстийыл чи ууӕнды, уыдон иууылдӕр сты иу буары хӕйттӕ. Йесойы аргъуаны кӕрдихтӕ. Йесо та йӕхӕдӕг у аргъуаны сӕр. Алы кувӕг адӕймагӕн дӕр Хуыцау бахӕс кодта хицӕн хъуыддаг, хицӕн архайд. Зӕгъӕм, кӕмӕн дин амонын, кӕмӕн зарын, кӕмӕн зӕххы куыст кӕнын, кӕмӕн хӕринаг цӕттӕ кӕнын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Махӕй алчидӕр хъуамӕ фӕллой кӕна нӕ Хуыцауы хай Йесо Чырыстийы кадӕн, цӕмӕй йӕ буар ӕнӕхъӕнӕй дӕр уа тыхджын. Мах та, куыд Хуыцауыл ӕууӕндӕг адӕм, кувӕг адӕм, кӕрӕдзи куы нӕ уарзӕм ӕмӕ ӕмгуыст куы нӕ кӕнӕм, кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнгӕ, уӕд Чырыстийы буарӕн уыдзыстӕм низы хос ӕрмӕст. Ӕртын ӕвдӕм ныв Уырнджыты ӕмбырдтӕ. Йесойыл ӕууӕндӕг ӕппӕт адӕмы хӕс у иудадзыгдӕр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ иумӕ ӕмбырд кӕнын, Хуыцаумӕ иумӕ бакувыны тыххӕй. Мах хъуамӕ ахуыр кӕнӕм Хуыцауы Ныхас, Библи. Зарӕм зарджытӕ ӕмӕ кувӕм. Стӕй хъуамӕ кӕсӕм мысинӕгтӕ дӕр Хуыцауы хъуыддӕгты тыххӕй. Уымӕй дарддӕр Хуыцау фӕнды, цӕмӕй не ппӕт иумӕ мысӕм Чырыстийы мӕлӕт, кӕрдзынӕй ӕмӕ сӕнӕй. Къӕбӕр нын нӕ зӕрдыл лӕууын кӕны Йесойы буар. Мах тыххӕй дзуарыл тыгъдӕй кӕй хъизӕмар кодта, уый. Сӕн та дзурӕг у йӕ тугыл. Мах тыххӕй йӕ тӕригъӕдтӕ азарӕй кӕй ныккалдта, ууыл. Ӕртын ӕстӕм ныв Йесо та ногӕй ӕрцӕудзӕн. Иу стыр цыты бон та нӕ Хуыцауы хай Йесо ӕваст ногӕй ӕрхиздзӕн зӕхмӕ. Зӕрдӕ куыд бавӕрдта, афтӕ. Ӕрцӕудзӕн ӕнӕгӕды кувӕг адӕмы йӕхимӕ айсынмӕ. Йесо райгас кӕндзӕн, чи йыл ӕууӕнды, уыдон се ппӕты дӕр. Йӕ дыккаг ӕрцыдмӕ чи амӕла, уыдон. Сӕ ингӕнтӕ афтидӕй баззайдзысты. Чи йыл ӕууӕнды, уыдонӕй ма йӕ дыккаг ӕрцыдмӕ удӕгасӕй кӕй ӕрыййафа, уыдон та ӕндӕрхуызон фӕуыдзысты мӕ сӕ йемӕ айсдзӕн. Мах не ппӕт дӕр Йесоимӕ фембӕлдзыстӕм. Йӕ размӕ нӕхи уӕлӕмӕ сисгӕ ӕмӕ мыггагмӕ йемӕ баззайдзыстӕм. Ӕнӕхуыцау адӕм баззайдзыстӕм зӕххыл ӕмӕ сын тӕрхонгӕнӕг уыдзӕн нӕ рафӕлдисӕг Хуыцау йӕхӕдӕг. Мах нӕ зонӕм, Йесо та ногӕй кӕд ӕрцӕудзӕн, уый. Уымӕ гӕсгӕ нӕ хъӕуы ӕдзухдӕр цӕттӕ уӕвын. Ды цӕттӕ дӕ Йесойыл фембӕлынмӕ? Мӕнӕ абон дӕр куы рбалӕууа, уӕд. Ӕртын фарӕстӕм ныв Фарны фӕд нӕ царды мидӕг. Мӕнӕ ацы нывы куыд уынут, афтӕ дыргъ бӕлас алаз дыргъ куыд дӕтта, афтӕ Чырыстийыл зӕрдиагон ӕууӕндӕг алы адӕймаг дӕр царды мидӕг ныууадзы сыгъдӕг уд дыргъ. Фарны фӕд. Йесо загъта: Ӕз дӕн сӕнӕфсиры тала, сымах та мӕ къабузтӕ. Ӕмӕ мӕ мидӕг куы уат, ӕз та сымах мидӕг, уӕд ратдзыстут бирӕ дыргъ. Хуыцау сыгъдӕг уд цӕры мах мидӕг ӕмӕ кӕны фарны хъуыддӕгтӕ ахӕм миниуджытӕй: уарзондзинад, ӕхсызгондзинад, фӕразондзинад, хатырдзинад, хӕлардзинад, иузӕрдиондзинад, сабырдзинад ӕмӕ хиуыл хӕцын фӕразын. Ӕмӕ дыргъбӕласы къалиутӕй искӕцы дыргъ куы нуал фӕдӕтты, уӕд ӕй цӕхӕрадоны хицау акъуыры бӕласӕй. Ахӕм къалиутӕ бахус вӕййынц ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ арты бандзарынц. Йесойы фӕдыл чи цӕуы, уыдон хъуамӕ дӕттой бирӕ дыргъ. сӕ фӕдыл уадзой фарны фӕд. Момӕй кад ӕмӕ цыт кӕной Хуыцауӕн, нӕ уӕларвон Фыдӕн. Цыппорӕм ныв. Йесо, чи лӕууӕнды, уыдон се ппӕтӕн дӕр бафӕдзӕхста алӕмӕты диссаг хабар ӕппӕт иннӕтӕн хъусын кӕнын. Тӕригъӕдӕй ӕмӕ зындонӕй фервӕзыны фадат уыдонӕн дӕр кӕй ис, уый тыххӕй. Ацы нывы уынут Йесойы коммӕкӕсгӕ уырнӕг адӕймаг Чырыстийы хабӕрттӕ нӕ Хуыцауы адӕмӕн куыд дзуры, уый. Хуыцауы сыгъдӕг уд махӕн ӕххуыс кӕны Чырыстийы вдисынӕн. Дӕуӕн дӕр ис, ацы чысыл чиныгӕй цы базыдтай, уый ӕппӕт иннӕтӕн радзурыны фадат.